лъэкӏэхьан тлъэкӏыгъэп. Ау сэ сятэ къысиӏуагъ, Къыпшӏошӏыгъэр ныӏэп. Къэубытынхэ плъэкӏырэп, лъэужи къамыгъан. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Гъэтхъыгъэ. Е, сыд? Сэлам, Димэ-Къудим. Сурэт ошӏа джыри? Сурэт сшӏырэп, сэгъэтхъы. Сыда ар зэрэзэтекӏырэр? Теплъ, мыр хъурая? Хъурай. Адэ мыры? Мыри хъурай, нахь ухъурэигъ. Джары, аущтэу зыкӏэхъугъэр цыркулкӏэ згъэтхъыгъэшъ ары. Джар, псагъо хъугъэ. Тыдэ щыӏа сичэрэхъо цӏыкӏу? Ай! А синан, сыда укъызкӏысаорэр? Мыщ дэжь къутагъэ, теӏункӏэгъуи сифагъэп. Сыд, къутагъа? Джыдэдэм теплъыщт. Мары. Мы пкъыгъо цӏыкӏур къутагъэ. Адэ ащыгъумэ папус селъэӏущт, ащ нэмыкӏ фэдэ къабзэу къышӏыщт. Кӏэри. Зэгу-зэ. Сэ ар къэзгъэтхъыщт. Уипапус гъэтхъыгъэхэр къыгурэӏоха? Укъэупчӏэжьа? Папус зэкӏэ къэгурэӏо. Шӏыгъэ! Олахьэ боу гъэтхъылъэ шъыпкъэм. Хьа, гъэтхылъэп, ар гъэтхыг. ӏэкӏэ хъурэябзэу шъогъэтхъышъумэ шъуеплъ. Шъуфэхъурэба? Циркулкӏэ шъушӏымэ шъуищыкӏагъэм фэдэу хъущт. Мастэр гупчэм итэгъэуцо, тэгъэчэрэгъу ыкӏи хьазыр. Циркуль закъор арэп зэрагъэтхъырэ ӏэдэ-уадэу щыӏэр. Гущыӏэм пае, шъолъыр занкӏэхэр линейкэкӏэ агъэтхъых. Сурэтыр зыдэтыщт рамкэр къопэгъэтхъкӏэ бгъэтхъын плъэкӏыщт. Зы бгъур тэдгъэтхъы, етӏанэ адрэ бгъур. Къопэгъэтхъыр зэпытэгъазэшъ, мыдрэ бгъуитӏур тэгъэтхъы ыкӏи рамэ мэхъу, занкӏэу ыкӏи плӏэнабзэу. Щыӏэх ӏэмэ-псымэхэр гъэтхъыгъэ ӏонтӏэ-щантӏэхэр рашӏхэу, ахэмэ лекало араӏо. Шъыпкъэмкӏэ дахэба? Джы цӏыфхэм нахьыбэрэмкӏэ гъэтхъыгъэхэр компьютерымкӏэ ашӏых. Папус! А! Сыд къэхъугъэр? Къыдэӏэпыӏ, тыолъэӏу. Димэ-Къудимрэ сэрэ пкъыгъо тшӏокъутагъ. Пшӏыщта? Сыд фэдэ пкъыгъуа? Мары, мы гъэтхъыгъэм фэд. Гъэтхыгъи шъуиӏ шъо. Къаштэ, тегъэплъ. Къэсхьыгъ. Дэгъу дэд, зэ тары. Эх, къекӏущтэп. Олъэгъуа, мыщ ыбгъукӏэ хэщыгъэ иӏ. Гъэтхыгъакӏэ ешӏыгъэн фае. Папус! Э, адэ джыри сыбгъэщтагъ. Къысфэгъэгъу, ау пкъыгъом джыри хэщыгъэ иӏэн фае. Мыр аужыра? Аужырэр, шъыпкъэмкӏэ. Димэ-Къудим! Хьазыр! Мы къэдаӏу зэ, о ущымыӏэфэ къызгурыӏуагъ джыри гъуанэ иӏэн зэрэфаер. Мыщ дэжь. Ай! Ох, джыри ара? Къыбгурыӏуа? Джыри зы гъуанэ иӏэн фае. Гъэтхыгъэр ар сурэт къодыеп. Ащ зытетым фэдэ къабзэу пкъыгъо пшӏыщтыр къыгъэлъэгъон фае. Ащ пай ӏэпкӏэ-лъапкӏэу гъэтхыгъэр пшӏын фае ыкӏи шапхъэхэр цифрэхэмкӏэ къэгъэлъэгъонхэ фае. Джыри, пкъыгъор къинымэ ащ ибгъуищ къэгъэлъэгъогъэн фае. Ыпэкӏэ, ыбгъукӏэ, ышъхьагъкӏэ. Олъэгъуа, бгъу пэпчъ ар зэфэшъхьафэу къегъэлъагъо. ӏофшӏэныр кӏэмышӏыкӏыжьыным пае тэрэзэу гъэтхъыкӏэ зэгъашӏэ. О, къэхъугъ! Фэдэ къабз, ащкӏэ гъэтхъыгъэр ары ӏэпыӏэгъу хъугъэр. Ыхьы, ящэнэрэу, еоуей гъэтхъыкӏохэр. Джы сэ узыфаер зэкӏэ згъэтхъыщт. Симка, сэ уисурэт къэзгъэтхъыщт. Хьы, бо делагъэм олахьа. Мары. Сыогъэлъыджы. Джы уабгъукӏэ Сыда зыкъэгъаз. къэхъугъэр? Хьы. Сыда? Тыдэ укӏора? Зэ, зэ, зэ. Сыухыгъ. Адэ сыд мыр? Ар ышъхьагъкӏэ узытет. Симка анахьышӏур, ышъхьагъэкӏэ уизытет ары. Нолик, папус фахьи, джыри зы симкэ къегъэшӏ. Хьау, тхьауегъэпсэу, сэ а зыри сфекъу. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф.